Oleme tulnud täna siia Pärnumaal asuvasse Saardevalda, et teha kuuldavaks 4 inimese lood seoses järsu tervise halvenemisega. Ilmselt mängib selles suurt rolli aasta tagasi käivitatud ühed Euroopa kõrgemaid ja võimsamad tuulegeneraatorid ja nende poolt tekitatav madalsageduslik infraheli, mis on kõrvale kuulmatu, aga kehaga tajutav. Oleme täpsemalt Saarde vallas Tõlla külas. Siia on püstitatud 9 tuulikut, mis on Vestase masinad. Nende kogukõrgus on Tiiviku laba tipust 240 meetrit. Nende võimsus on 4,1 megavatti. Plaanid näevad aga ette, et nendele 9 tuulikule lisaks veel 12 tuulikut. Oleme tulnud siia sellepärast, et inimesed kurdavad müra üle. On tekkinud mürahäiring sellest hetkest, kui tuulepark käivitati. Ja sellest tulenevalt selle saate mõte on ajendatud. Kui olime 19. oktoobril kellaaeg 10 ja poole 11 vahel, tegime helisalvestisi tuulikute juures, siis olid need kõike muud kui vaiksed, äärmiselt lärmakad olid. Ja omavaheline vestlus oli raskendatud. Kahjuks ei olnud kaasas detsibellimõõtjat. Oleks saanud fikseerida müra tugevuse detsibellides. Meie saate eesmärk esiteks tõsta inimeste teadlikkust selles osas, et tuulikute roheenergia kõrval on ka teine pool, tumedam pool. Ja see tumedam pool on just need häiringud. Ja selleks on tuulikute poolt tekitatud infraheli. See tähendab, need suured masinad tekitavad väga madalat sagedust, mis mõjub paratamatult inimese organismile stressorina. See projekt on puhtalt oma rahastatud ja sellel pole sponsoreid ega rahalisi toetajad. See on puhtalt kodaniku algatusel tehtud projekt, et tuua laiemale publikule nii-öelda rääkimata mündi teine pool. Siitpoolt sooviksime mõttega kuulamist ja vaatamist. Tere, oleme täna siis Saarde külas, Saarde vallas, Tõlla külas ja oleme külas Eduardil. Ja mis meid täna siia toob? Meid toob siia huvi, et saada aru, et mis toimub Saarde vallas, kuidas on siin elu täna ja kuidas see elu oli varem enne siis, kui rajati siia tuulepark. Ja meil on siis täna, siin on Eduard laua ääres ja on Anne. Mõlemad on Saarde valla Tõlla küla elanikud. Tere! Tere! Tere, tere! Et siis esimene küsimus oleks teile siis selline, et Eduard, alustame Eduardist, et tutvusta ennast natukene kaua oled sa siin elanud ja kuidas siis elu täna on? Nii et mina olen siin tegelikult Tõlla külas ka siin lähedal sündinud ja üles kasvanud ja kuni 10. eluaastani siis ei elanud, koolis käinud ja siit siis ma laia maailmale rändama läinud ja olen 30 aastat ettevõtja olnud. Ja nüüd Tõlla külla tulin tagasi 2017, tulin elama, 2 aastat elasin siin ja ehitasime seda kõigepealt seda kodu, kuhu tulla, sest midagi oli, mis kutsus nagu juurte tagasi. Ja ma ei oskagi nagu midagi, et nüüd on nii. Aga Anne, kuidas siis teiega on? Teie olete elanud vist ka päris pikalt siin kandis. Ma tulin Tõllale 88. aastal. Ma olen vahepeal olnud sellest ajast 3 aastat eemal. Nüüd ma olen tagasi siin. Et ei olegi nagu midagi muud lisada. Selge. Et päris pikalt. Ja siis, ütleme, siin toimusid ju suured muutused teie kandis, et siia rajati suur tuulepark. Et kas te natukene meenutaksite võib-olla elu, milline see elu oli enne, kui siin tuulepark oli? Rahulik. Eks see elu oligi siin selline rahulik, kuna me elame siin Paisjärve kaldal veel, siis minu kodu juurde on nagu kostab hästi see Paisjärve kohin kogu aeg ja eks see eesmärk ju siia tulemisel oli ka see, et saadagi rahu ja vaikust peale neid suurlinnades elamisi ning kasvatada endale, enda lastele puhas toit, puhas keskkond ja lihtsalt nautida seda pensionipõlve siis. Et mis siis veel võib nagu olla, et ennem
ennem nende tuulikute püstitamist ei oskanudki nagu millegile nagu tähelepanu nagu pöörata, sest ma olen ise kogu aeg nagu kõige uuega nagu kaasas käinud, isegi võib-olla võib öelda, et oleks nagu tehisintellektini jõudnud, kui oleks olnud Eestis IT-spetsialiste ja programmeerijaid, aga täna paraku jah, ei jõudnud sinna maale, et natuke ei puudu. Olen alati, nagu ma ütlesin, uuendustega kaasas käinud, olen ise siin katsetanud erinevaid väiksemaid tuulikuid, selleks, et saavutada siis iseseisvas just energia poole pealt. Ma olen ühena esimesena vallas paigaldanud endale päiksepaneelid, ühena esimesena pannud endale akupargi, nii et ei saa öelda, et ma nüüd nende vastane oleks olnud. Et selline lugu praegu. Ja kuidas siis üldiselt teie meelestatus tuulikute suhtes, kui see asi hakkas siin hargnema, kuidas te sellesse alul suhtusite või kuidas see teile nagu oli teil selle vastu midagi või olite selle pigem poolt või oli teil natukene nagu, kuidas öelda, ei osanud nagu pooli valida selles osas? Tüüpilised eestlased. Tegelikult, et oli jumala ükskõik või täiesti nagu oma arvamus puudus, on ju. Ja osanud midagi arvata. Ei osanud mitte midagi arvata, mitte midagi. Aga selle peale küsiks, et kui need asjad hakkasid siin vaikselt arenema, kas oli ka mingisugust, ütleme üldiselt see käib ju läbi valla, käib selline tegemine, et kas valla poolt oli teile ka kuidagi mingit informeerimist, et midagi on toimumas või kuidas teid teavitati selliste asjade, selle asja käigu kohas, et siin on ju terve protseduuride rada, mis peaks nagu läbi käidama, et mis hetkel teie saite teada, et siia hakatakse üldse tuulikuid paigaldama, kas te mäletate? Mina nüüd küll hästi isegi ei mäleta, aga igatahes valla poolt nagu minu meelest sellist kommunikatsiooni kui sellist nagu, mis otseselt nagu inimesi nagu puudutas nagu väga ei olnud, et ma tean, et mingisuguseid koosolekuid kusagil peeti ja midagi arutati ja otsustati kusagil, aga sellist aktiivset suhtlemist nagu konkreetselt nagu, et mis meid võiks nagu mõjutada. Mina nagu küll ei mäletanud ja nii nagu Anne ütles, et me olimegi sellised äraootaval seisukohal, et mis siis juhtub, et me ei teadnud. Kas te osa mõndadest koosolekutest võtsite, kui need toimusid või pigem mitte? Meid ei teavitatudki. Meie külaga ei olnud absoluutselt vist keegi ühendust võtnud kuskilt kõrgemalt poolt vallavalitsusest. Me ei teadnud sellest mitte midagi. Mingi hetk ju, kui hakkate püstitama, siis te ju ikka pidite teadma või kuidas, või see oligi nii, et pandi püsti ja nüüd nii ongi. Eks me hakkasime siis nagu neid nägema siis, kui hakati neid teid rajama ja kõiki neid kommunikatsioone rajama, mis siis kõiki neid kruusaauke tühjaks kaevama kruusast ja kõigest sellest, et siis me hakkasime nagu rohkem võib-olla lugema ka palju seal ühe tuuliku kohta mingit metalli kulub ja palju selle metalli sulatamiseks vett on vaja ja palju selleks siis on kõike seda fossiilkütuseid vaja ja siis hakkasime nagu rohkem, mina vähemalt hakkasin siis juba natukene seda asja nagu läbi nägema, et mis siis nagu toimub, et kõige kulukam ju üleüldse on toota näiteks betooni, tsementi lubakivi põletamise jaoks ja kui mitmed sajad tuhanded betooni selleks vaja oli valada. Meil oli ka siin see Tehnoküla, kus siis need ehitajad nagu baseerusid siin samas Tõllakülas. Aga rohkem mina mingit kommunikatsiooni kui sellist külaelanikega mina küll ei tea, et keegi oleks tulnud rääkima. See kommunikatsioon üle üldse valla poolt on väga-väga puudulik tegelikult, et kõike nagu minule tundub, et kõike võtakse nagu natukene salajas, mis toimub. Ühelt maalt sulle tuleb ja sa ei saa isegi aru. Aga see tähendab, et siis ei olnud ka teil ju vist väga palju teadmisi selle koha pealt, mida teile lubati nende tuulikute eest või et kas lubatakse siia mingit lasteaeda või mingit mänguväljakut või et ei olnud ka sellist nagu siis teadmist ilmselt selle koha pealt, et mis see kõik nagu, mis nagu ütleme sellise häiringu puhul nagu siis nagu, mis nagu vastu antakse, et sellist infot ilmselt teile ka ei olnud. Mina vähemalt küll ei kuulnud, siin mingid külajutud olid, et midagi hakatakse siin teid parandama ja midagi veel, aga on siis parandatud? Ei, loomulikult ei ole siin midagi tehtud minu meelest, et
kevadel olid siin hoopis kevadtormi õppused, millega kõik küla segamini pöörati. aga kas teile räägiti ka midagi võimalikest, ütleme sellistest häiringutest, kui tuulikut paigaldatakse, et noh, et siin võib juhtuda üht või teist, või et siin võib mingi müra tulla või kas sellist informatsiooni teil oli kuskilt võimalik saada, keegi jagas teile, ütles teile midagi sellist? ei. No kindlasti mitte, et nagu ma ütlen, et siis tegelikult ei ole nagu sellist kommunikatsiooni ei valla ei arendaja poolt tegelikult mina vähemalt küll ei tea. Selge. Aga kui need tuulikud siis püsti said, et siis milline on siis olnud muutus siis, mille siis tuulikud on endaga kaasa toonud, et äkki räägite siis sellest, mis siis juhtus, kui nad käima hakkasid ja mis siis on teistmoodi kui varem? No esiteks on juba see kõrvaga kuuldav, eks ju. Te ise täna kuulsite, kui tuul on sealt poolt, eks ju. Terves külas on tekkinud terviseprobleemid inimestel, kes varem olid terved, kellel ei ole olnud südamega probleeme, on tulnud rütmihäired, on nooremate seas isegi unehäired, ärevus, kõik siuke kõrvade kumin, vererõhu kõikumised, kõik selline on tulnud. Ja kas, kui me ilmselt saame täna rääkida vist ainult iseendast, et meil ei ole, eks ole, siin väga palju inimesi kõiki intervjueerida võimalik, aga mis konkreetselt teil on muutunud? Rääkige endast mõned niisugused sellised muutused, mis on nagu, mida te nagu tunnete, et on teistmoodi kui varem, et mis nagu häirib või nii? Kõigepealt ma jätaks või vastaks sellele eelmisele küsimusele veel, et mis siis nagu tuulikute püstitamisega nagu tekkis, oli see, et kui need tuulikud püsti said ja siis nad veel ametlikult nagu ei töödanud, siis oli esimene selline tunne, et et mingi lennuk lendab kogu aeg ja ta mitte kunagi ei maandu, kuna ennem rahustas see paisu veekohin kogu aeg, siis nüüd oli mingisugune tšah ja mingisugune meeletu kolin kuskilt, et see isegi see tuulikute müra nagu siis võttis üle selle paisu rahustava kohina. Ja täpsustuseks võib-olla nii palju, et kui kaugel on teie kodud siis kõige lähemast tuulikust? Et selle... Minu kodu on siit 2,36 nagu GPS-i pealt nagu mõõta siis ühelt poolt ja teiselt poolt siis 2,7, sest need ei ole. Me oleme nagu mõlemalt poolt nagu ümber piiratud nendega. Meil on paarsada meetrit vahet elamistel. No te olete naabrid siis, jah? Jah. Kas teil elekter on tasuta tänu nendele tuulikutele? Elekter kindlasti ei ole tasuta, need elektrihinnad ju kogu aeg tõusevad, kui te ise kogu seda majandusmudelit nagu teate, kuidas need elektrihinnad täna kujunevad, siis ei saa ju meile olla mitte midagi tasuta. Meil küll siin mingil eelmisel aastal vist arengukava koosolekul tuli ka välja, et kuni 6 kilomeetri kaugusele saame siis nagu ise kaabli vedada, aga mida me selle 6 kaabliga teeme, kui see ei ole ju juhitav elekter, et sellega ei ole nagu. Ja esiteks, mis see kaabel nagu maksab, see on nüüd teine asi, et kuna ma olen ise selle kõigega nagu tegelenud, siis ma ei tea, mitu ruutsentimeetrit peab see kaabli läbimõõt olema, et seda siis meile siia kuskile vedada, et see on täiesti utoopia, et me nüüd saaksime midagi siia endale odavamaks või tasuta asju. Tasuta on ainult hiirelõksus, ma arvan. Aga siis tulles tagasi nende tervise teemade peale, et hakkas ju toimuma mingisugused muutused ka nii-öelda tervise poole peal, mida varem ei olnud. Just rõhutatult, mida varem ei olnud. Me ei saa loomulikult siin öelda nüüd, et teha nüüd täpselt järeldused, et see on nüüd sellest tingitud, sest et see asjad kahjuks ei käi nii lihtsalt, aga te saate lihtsalt rääkida ju seda, mida te olete tundnud, eks ole, ennem ja mis on nagu täna. Ehk et täna on ju toimunud mingisugused muudatused. Etteruttavalt me võime veel öelda, et oleme ka teinud Terviseametile tegelikult ju pöördumise. Et endast, et räägiks siis äkki inimestele ka, mis siis on toimunud. Minu puhul oli siis kõigepealt see, et algselt nagu midagi nagu selliseid väga suuri muutusi nagu ei tundnud, tundsid ainult, et sellist nagu väsimust ei suutnud nagu kontsentreeruda oma asjadele, mida oleks vaja nagu teha, et oli mingisugune selline ärevus kogu aeg nagu, et tahaks nagu teha, aga siis kohe see ärev kõik nagu kaob kuhugi. Ei oskagi öelda, millest need asjad nagu tingitud on. Aga kevadel siis ma tegin siin 2 kuud olin
kõik päevad olin nagu õues iga päev seal 4-8 tundi. Tegelesin siin puude lõhkumisega ja oksade purustamisega, siis töötasid ka seal kõikvõimalikud muud seadmed, küll oksapurustajad ja küll puulõhkumismasinad ja ja siis see oli siis nagu märts-aprill ja siis mai keskelt ma hakkasin ennast väga halvasti tundma. Mõtlesin, et mis seal ikka, et ju ta siis läheb üle, aga lõpuks tekkisid õhupuuduse, et ma ei saanud enam magada. Siis paar nädalat niimoodi piinlesin, panin ikka kartuli maha, et panin ühe kartuli mulda ja siis jälle 5 minutit puhkasin ja niimoodi ma seda siis tegin ja siis lõpuks sõitsin ise EMO-sse ja siis tuli välja, et mul olid rütmihäired ja pulss oli 135 ja see pulss jäi siis 4 nädalaks 135 peale. Väga harvad juhud, kui haiglas siis alla 135 langes ja siis taheti nagu seda südamelaperdust siis nagu paika panda uuesti selle ma arvan, et see on elektrišokimasin või kuidas iganes nad ka kutsuvad meditsiiniliselt seda. Aga seda ei saanud teha, sellepärast, et siis avastati veel tromb südame vasakus pooles. Ja siis oli ka veel kilpnäärme ületalitus. Ja kõik see, mida varem ei olnud, eks ole? See kilpnäärme ületalitus on olnud, kõik need hädad võib-olla on mingi 10 aastat tagasi olnud, aga ma ei ole ka 10 aastat enam ühtegi meditsiinilist vahendit nagu kasutanud, et ei ühtegi tablette, ei ole vererõhu probleeme olnud mitte midagi. Kõik see selline on jah, et Nii, ja kuidas teil siis muutus? Kas teil, Anne, oli siis pigem see oli nagu häiring, mis nagu muutus nagu välja kannatamatuks mingil moel või mismoodi teie jaoks see asi, see müra või see, ütleme siis see tuulikust tingitud selline? Ma olen nagu hooajaline tööline. Ma olen käinud 3 suve juba Pärnus aiandis tööl, ma olen aednik elukutselt. Ja kui sa nagu ühesõnaga töötad mujal, sul on seda powerit, eks ju, et lähed rõõmuga, tore, eks ju, tegutsed see isegi 9 tundi võib-olla päevas on ju, aga oma koduaias sa lihtsalt ei suuda midagi teha, sa tõused hommiku ülesse, sul lihtsalt kõrvus kumiseb, saad öö läbi, sa ei maga hästi, eks ju. Minul on olnud perioode, kus ma magan tunni kaupa näiteks ööse. Ehk et siis uni on häiritud olnud mingil põhjusel? Uni on meeletult häiritud, kõrvus on kumin, vererõhu meeletud kõikumised. Kui mul on terve elu olnud hästi madal vererõhk, siis viimane aeg on ta olnud niiviisi, et päris kõrge. Kunagi paar aastat tagasi on mul olnud küll olnud, et ma õppisin, käisin koolis, Luua koolis õppimas ja see meeletu stress, mis oli, see oli üks ainuke kord, kus mul vererõhk oli 165 ja tõesti oli vaja meditsiinilist sekkumist, eks ju, et muidu on ta olnud niiviisi 60, 100, 50, 90 on isegi olnud vererõhk, eks ju, aga nüüd nagu viimasel ajal on kogu aeg siuke tunne ja ma hakkasin uuesti ravimeid tarvitama, nii pulsirohtu, nii vererõhu alandajat, et kõik need ravid samuti tekkis eelmine kevad või tähendab talvel kilpnäärme probleem, eks ju. Ma absoluutselt kõik asjad tulevad kuskilt, Aga siis siit kohe paratamatult tekib järgmine küsimus, et kuidas te siis täna nende sümptomite ja asjadega hakkama saate? Ma saan aru, et te peate tarbima ravimeid, et neid sümptome kuidagi moodi siis maha suruda või kas ma saan õigesti aru? Eks jah, peale seda, kõigepealt tuli ju see tromb ära lahustada südames, siis septembrikuus või jah, septembrikuus, siis sai süda uuesti nagu rütmi pandud ja tänaseks tarvitan ka seal terve hunniku ravimeid, siin üks päev just käisin seda arsenaali täiendamas, et ilma nendeta täna, ma ei tea, ma ei ole proovinud, kas ilma saab, aga igaks juhuks siis veel natukene peab neid kasutama ja täna on siis kõige suurem probleem see, et see on nagu see kõrvade tinnitus või selline kõrvadesse rõhub ja see muudkui nagu
tungib nagu kogu aeg nagu sügavamale, nagu nüüd olen ma siis ka igalt poolt siis uurinud nendest, lugedes hästi palju tuhandeid lehekülge ja kõikvõimalikke uuringuid, siis ja kuna me oleme energeetiline, keha on ju meil energeetiline, siis need on nagu ajas akumuleeruvad väljad, mis meile siis tekivad tegelikult ja see on nagu ilusti nagu tunda, et lõpuks, kui tekib selline tunne, et tahaks kodust nagu minema joosta, sest tekib ärevus, tekib selline kehasse nagu selline värin lausa. Et see on nagu kõige hullem, et sa ei suuda lihtsalt olla, see on umbes sama nagu, kui hakata kellegile vett pähe kuskilt kraanist, et tilga haaval laskma, et täpselt selline tunne nagu tekibki. Kas on paremaid päevi või on need kõik päevad, ometi ei ole ju vist nii hullud kõik, või on midagi sellist, et mõnel päeval on parem, mõnel päeval on halvem? No kindlasti ongi niimoodi, et siin näiteks sel kuul oli siin 10–14 oli täiesti välja kannatamatu. Ma võtsin julguse kokku ja kirjutasin isegi vallavanemale, et ma tahaks, ma ei tea, kas ma võin sinu juurde tulla öödel, sest ma ei suuda nagu kodus olla. Oli selline tunne tõepoolest, et võtan autole haagise taha ja sõidan lihtsalt minema, sest see oli nagu võimatu nagu olla. Aga need ei ole nagu kõik päevad, et oleneb tuule suunast, paistab, et see oleneb tuule suunast, tuule kiirusest ja ma arvan isegi temperatuurist, et need ei ole nagu kogu aeg, aga kui need ikkagi on see, ma ei tea, täna näiteks on täpselt samuti, et või eile õhtul oli, kui see tuul nagu ära kaob, siis tekib uuesti siis see müra, mis sealt lennukitest, lennukitest tuuletööstusest nagu tuleb, et see on lausa meeletult häiriv, et ei aita siin akende sulgemine, ei aita midagi, kõrvus kumiseb ja nii ta on. Et see kumine, et kui panna aken kinni, et isegi siis ei ole võimalik sellest kuidagi rahu saada vist. Kas see on niimoodi, et nagu on nagu majas siis ka kuidagi kuulda seda, et kas mingit moodi hakkab maja siis vibreerima sellest tuuliku taktis siis kuidagi või oskate te seda kommenteerida? Ma otseselt ei oska nagu öelda, et maja nagu vibratsiooni kui sellist ju otsest ei ole, aga ma olen siin ka külaelanikega suhelnud, kes kas või suvel siin, me ei saa ju magada lahtise aknaga, sellepärast, et see tuulikute see tšah-tšah, see harmooniline heli tuleb lihtsalt tuppa sisse, et ma ei tea, pead akna kinni panema, pead konditsioneeri ostma, mida vanasti ei olnud vaja. Et nii lihtne see ongi, et see. Jah, seda kuulates on natukene jaa. Kui, teie vist ei jää sellesse ringi, kes saab talumistasu või kuidas teiega on? Kas teil on ka mingisugune talumistasu ette nähtud selles, kus te elate? Ei. Ei ole? Kas te teate inimesi, kellel on talumistasu määratud? On teil kedagi siin naabrit, olete te vestanud sel teemal ja kas nad on, küsiks siis niipidi, et kas nad on oma talumistasuga rahul, see, mida nad peavad siis taluma, et oskate kommenteerida seda? Esiteks tekib küsimus, et mida siis ikkagi peab inimene taluma, kui seda tahtsin jõuda. mida siis inimene peab taluma, järelikult ju midagi on, mida on varjatud siis meie eest, ma arvan. Ja mina ka ei saa mingit taluvustasu ja teine asi, kas tervisel üldse ongi hind, et palju siis selle minu tervise hind võib olla, sellel koosolekul, mis toimus Tihemetsas siin, ma ei mäleta seda kuupäeva täpselt, aga ma esitasin ka selle küsimuse, aga keegi mulle vastata ei osanud nüüd, et palju siis minu tervise hind on, et igal inimesel võib-olla on see erinev, mina olen pensionär ja härra Ligi teooria järgi olen ma siis riigiröövel, aga aga päris nii ei ole, kui ma olen ikka 30-40 inimesele tööd andnud aastakümnete vältel ja maksnud üle Eesti keskmist tasu, siis ma ei tea, kes see röövel siis meil on. Jaa, see jah. Et jah, et kindlasti, mis mina olen tähele pannud, on see, et ega vist ei ole täpselt selgelt välja toodud, mida tähendab see, mida tuleb taluma hakata. Et räägitakse, eks ole, sellest talumise tasust, siis on siis 6 kuu keskmine töötasu, mis siis on ette nähtud per
ütleme siis leibkond, ütleme siis sissekirjutus, see on siis ühe inimese kohta, aga ma saan aru, et see ka jagatakse tegelikult siis sellesse mõjupiirkonda jäävate inimeste vahel ära see, et noh, selle tasuga on jah, natukene keeruline lugu ja noh, võib-olla kõige olulisem selle tasu puhul on see, et inimesed peaksid jah kindlasti küsima, et mis asi see siis on, mida ma taluma pean hakkama selle tasu eest, et see on nagu võtmeküsimus siin. Noh, ma jätkaks veel eelmise küsimuse, et kas ma tean kedagi, kes saavad neid taluvustasu, jah, ma tean küll mõnda inimest, kes saavad seda niimetatud taluvustasusid, on ju nii, aga see on vist on 300, umbes ala 300 eurot aastas majapidamise kohta, aga noh, kui võtame, et seal elab võib-olla 2 peret, on ju nii, noh, ma ei tea, kas see on millegiks üldse nagu, mida siis, noh, see on nagu sisuliselt mitte midagi ju tegelikult. Et jah, et see ei ole nagu üldse normaalne minu meelest. Meie külas on vist ainult 1 pere, kes saab taluvustasu. Kes jääb sinna vist. Jah, need olid ka seal Tihemetsa koosolekul, kes esitasid ka väga palju nagu küsimusi ja arutelu olid väga aktiivsed selle arutelul, kus nad mainisid samamoodi, et nende elukeskkond on muutunud ja nii ta paraku on. Tekkinud tervisehädad. Mida te teeksite täna teistmoodi, kui te saaksite aega tagasi keerata, mis just puudutab nende tuulikute tulekut, et kas oleks teil mida te täna teeksite teisiti? Noh, esiteks oleks tulnud. See on nüüd, ütleme, selline küsimus, mis on sellele ja see on selline pigem nagu võib-olla õpetlik neile, kellel on see võib-olla rada veel ees, et mida võib-olla peaks siis tegema, eks ole, aga mida te näiteks tänase kogemuse põhjal oleks võitlenud, et need ei oleks tulnud siia. Noh, samamoodi, et oleks tulnud võidelda ja kogu aeg sellega kaasas käia, oleks tulnud hakata varasemalt juba uurima seal 4-5 aastat tagasi, millised need kahjud nagu tegelikult inimeste tervisele on, sest noh, ma ise siin käisin ka vallas mingil ajal ja sain samamoodi selle 30-meetrise tuuliku paigaldamiseks loa, aga kui ma hakkasin uurima, mis siis mu naabrid siis selle peale teeks, siis ma sellest loobusin. Teine põhjus, miks ma loobusin, oli majanduslikult lihtsalt, sest see tuulik annab ainult 20% oma nimi võimsusest, et noh, see ei ole nagu reaalne. Et seda väita, et ma olen nende vastane, see ei pea nagu paika, aga tänu nendele tervisehädadele ja kõigele, jah, ma olen paraku oma meelt muutnud ja ma olen täna ei soovita neid tuulikuid enda kodu lähedale mitte kellegile. Ja loomulikult ma ei saa öelda ka, et see on nüüd otseselt seotud, sest noh, ega täna ükski arst ei saa vist täna Eestis öelda, et need on nüüd tuulikutest põhjustatud, sest noh, nendel on ka vaja perele leib lauale tuua ja nii ta on. Eks jah, seda on väga raske öelda, et see nüüd just on tuulikult pärit. Siin saab teha ainult selliseid vaatlustulemuste, mis oli enne ja mis on nüüd. Ja sealt saab teha selliseid, eks ole, järeldusi. Aga võib-olla siis lõpupoole äkki küsiks veel sedasi, et mida te sooviksite öelda inimestele, kes soovivad tuulikuid oma valda, oma külla? Sel juhul on võimalus ka ju Tallinna teletorni minna ja sealt alla hüpata, et parem see kiire lõpp kui lõputu õudus, et täna tundub, et see lõputu õudus jääbki venima ja täna tuleb võidelda selle eest, need tuulikud siin seisma jääksid või siis tõepoolest, et kas nad siis võib-olla kas või siis ainult, et selleks, et inimesed magada saaks ja võiks nad siis mingisuguse tõesti nii nagu tööstuspiirkondades on, et hommiku kella 7 õhtu kella 6 töötab või 7, et anda inimestele siiski väljapuhkamiseks aega, et see, kui ta sul siin 24/7 nagu töötab, et see ei ole nagu lahendus. Kõigil on võimalus tulla siia. Tulge Saarde. Tulge kuulake. Käisin täna hommikul ise kuulamas. See on uskumatult lärmakas. Ma ausalt öelda ei uskunud. Ma olen neid tuuliku asju, eks ole, natukene aega siin oma kodukoha pärast pidanud uurima, aga et nad nii palju lärmi teevad, ma ei oleks osanud arvata. Ja tõepoolest see distants, et oled ka 2 kilomeetri kaugusel, on kuulda sellist tõsist müra. Me räägime küll õues olemisest, eks ole. See oli minu jaoks natukene ebameeldiv üllatus, jah. Eks neid inimesi, kes meil siin käinud ongi
inimene, kes ei olnud absoluutselt kursis, millega me siin tegeleme ja mida me tundma peame ja nüüd, kes käis siin võib-olla pool aastat tagasi ja nüüd meil tuli selleks juttu, siis ta ütles, et ta tuli mulle külla ja ütles, et ta kohe tundis, et hakkasid kõrvad kumisema, aga nüüd, kuna see jutuks tuli, siis ta ütles, et mina tunnetan neid ka, et kõik inimesed ei tunneta neid, need on ainult võib-olla 15%, mis on siis ülitundlikud, aga need inimesed on meie seas olemas. Võib-olla siia lõpupoole veel üks küsimus, et kas te looduse mõttes olete ka näinud mingisuguseid muutusi, et kuidas loomad sellesse suhtuvad? Olete te märganud midagi? No meil on hästi palju olnud juba varem seda, et meil ei ole siin tuulikute ja meie vahel ei ole metsa. See on ju kõik siit ümbert ära raiutud. Loomad ikka kipuvad, meil on šaakalid külas, meil on hundid jooksevad ringi, meil hirved jooksevad siit samast Eduardi maja kõrvalt jookseb metskid üle siin niidetud muru, eks ju, 2 maja vahel. Ja nüüd meil on siis nagu koerte varjupaik veel, eks ju, kus sealt tuleb lärmi, ühelt poolt on tuul, tuleb sealt poolt lärmi, tuulikute poolt tuleb lärmi, et ma ei tea, kaua me oleme katsejänesed, et varsti on niisugune tunne, et tõesti tuleb lihtsalt vist kodud maha jätta, eks ju, kui midagi ei saa ette võetud. Ja siis võib-olla päris lõpuks küsiks, et mida te täna arvate siis sellest roheenergiast ja sellest rohepöördest? Mis ma siin ikka arvan, et kui me täna, kui te panete Google'isse sisse selle CO2 ja otsite sealt, et palju teda meil siis atmosfääris on, siis te leiate seal 0,042%. Siis teisest küljest on CO2 on taimede toit, on ju nii. Kui ei ole taimi, siis ei ole metsa, on ju nii ja nii edasi, et millega me siis tegelikult võitlema, et ma tean, et minu meelest on ka Grünefil lausa CO2 generaatorid kasvuhoonetes selleks, et taimi kasvatada, nii et millega me siis tegelikult võitleme. Selge, aga igatahes me püüame selle sõnumi nüüd edasi saata ka teistele inimestele, kes täna meid vaatavad ja kuulavad, et need asjad tuulikute ümber ei ole kõik nii roosilised, kui nad võib-olla meile siin, meile tahetakse sellest sellist muljet jätta. Aga aitäh teile praegu. Aitäh. Head kuulamist. Sarnased sümptomid, mida kirjeldavad Eduard ja Anne, on kogenud ka paljud mujal maailmas tuuleparkide läheduses elavad inimesed. Osa uurijatest seostuvad neid terviseprobleeme tuulegeneraatorite labade liikumises tekitatud infraheliga. Infraheli on madalsageduslik müra, mis helispektris jääb 0 ja 20 hertsi vahele. Tegu on nii madala heliga, et seda pole võimalik kõrvaga kuulda, mis on üks asjaoludest, miks infraheli tekitatud probleeme pahatihti alavääristatakse või lausa naeruvääristatakse. Muuhulgas tuuleparkide arendajate poolt, kelle suust kõlab sageli lause, et infraheli ei ole kuuldav, seega see ei saa tervist mõjutada. Ometigi on olemas uuringud, mis on välja selgitanud, et vaatamata asjaolule, et tegu on inimkõrvale kuuldamatu heliga, mis mõjub inimorganismile stressorina. See mõjutab sisekõrva, kiirendab pulssi ning selle tagajärjel tõstab vererõhku, mõjutades samuti südant. Samuti häirib infraheli ööund, põhjustades väljamaгаmatust, mis võib omakorda pikema aja jooksul tekitada muid terviseprobleeme. Infraheli alavääristamine tuuleparkide puhul on seotud ka asjaoluga, et infraheli mõõtmine on keeruline ning vajab eriseadmeid. Samuti puudub seadusandlus, mis sätestaks infraheli norme ja juhiseid infraheli mõõtmiseks. Nii, tere, oleme jätkuvalt Eduardi külas ja nüüd on meil 2 uut inimest, kellega räägime. Need inimesed ei ole küll Saarde vallast, aga nad piirduvad siis Saarde vallaga, nemad on Mulgi vallast. Mulgi vallast, täpselt, vallast, jah. just aidake natuke välja. Mulgi vallast ja siin tekkis nüüd, ütleme Saarde valla ja Mulgi valla erinevus on siis selles, et Saarde vald on tuulikut püstitanud, aga kuidas siis lood on Mulgi vallas nende tuulikutega? Mulgi vallas
Hakkame Alustame. alustama sellest tutvustusega. Alustame tutvustusega, jah. Et olen Veiko Kuusik, elan Saarde valla piiri peal Mulgi vallas. Olen ettevõtja, kasvatan lihaveiseid, tegelen metsatöödega talveti. Pereinimene, abikaasa, 3 last. Ja tegutsen, elan siin 31 aastat umbes või 30. 30 aastat elanud siin kandis. Nii, mina olen siis Riita. Ma elan ka Mulgi vallas Saarde valla piiri peal. Mina olen nüüd koha peal elanud 50 aastat. Pere suureks kasvatanud, kõik on läinud, olen üksi. Millega teie siis tegelete? Mina olen praegu pensionär, olen kodune ja pean natuke loomi. Ja põhiliselt, kui nüüd praegu nii öelda, millega ma tegelen ja mis ma ise peaksin tegema, ütleme, õuetööd, puude varumine, küttepuude varumine, siis loomade söötmine, heina varumine, kõik sellised tegevused, mis ma pean nagu õues käima ja tegema nagu. Eduard ja Annega oli juttu sellest, et kuidas toimus nende tuulikute püstitamine, et Saarde vallas oli see võib-olla natukene selline nagu saladuse katte all tehtud, et kuidas teie vallas need tuulikutega ütleme siis see tuulikute see suhtumine on või kuidas, kas teil on, Veiko, äkki oskad rääkida sellest? No konkreetselt, kui rääkida antud 9 tuulikust, mis siia püstitati 2019, sain poja kaudu kuskilt, ei oska öelda, kus tema teada sain teada, et plaanitakse neid rajada siia. No mul tekkis kohe siuke imelik kahtlane tunne, et need on liiga suured asjad, et seda siin niimoodi rajada siia looduskeskkonda ja üritasin nende vastu nagu vastutööd tegema hakata, aga ka kogenematu alles ja ei teadnud väga neist midagi. No, kahjulikest mõjudest ja asjadest. Ja ega sellest suurt tolku ei tulnudki tookord. Aga mis oli, ega meie naabervalda nagu Mulgi valda ei olnudki ametlikult informeeritud, oli, nagu ma välja uurisin, suusõnaline ütlus ainult Saarde valla kunagise vallavanema poolt Mulgi valla vallavanemale ja kogu lugu. Et tänu sellele apelleerides saime siis lihtsalt venitada aastakese selle ehituse algust. Mis see tähendas venitada ehituse algust, et siis tekkis mingi vaidlus? Pidid ikkagi need arutelud ja asjad kõik otsast peale protsessi alustama. Ehk et siis inimeste teavitusprotsess. Just. Ehk et siis teil ikkagi tuli mingi teavitus, oli siis parem? Hiljem, jah, peale seda, kui me nagu saatsime Saarde vallale pöördumise, et miks ei ole Mulgi valla elanike piiriäärseid ja Mulgi valda üldse informeeritud antud tegevuste suhtes. Ja see võitis teile siis 1 aasta aega? No ja kuni kõik need protsessid uuesti siis tehti. Ja kas teie ettepanekutega ka arvestati? Millised olid teie ettepanekud seal? Kas te mäletate? No tollel ajal ega ma päris hästi ei oskagi öelda, ega konkreetseid selliseid ettepanekuid peale selle, et neid ei tohiks üldse rajada, ega ei olnudki. Mulgi vallast oli veel inimesi, kes olid sellele kuidagi nagu vastu või kui palju teid oli? Olite te üksinda või kuidas? Ei, piiriäärsed elanikud nüüd, kui nii võtta umbes ikkagi mingi 10 majapidamist olid kohe kategooriliselt vastu, kes toetasid nii allkirjadega, kui käisid ka seal aruteludel kaasas. Aga nagu on vist näha, et ega need vist arvesse ei läinud. Ei, sellega ei arvestatud mitte midagi, et see oli nagu formaalne protsess ikkagi neil. Et asi oli otsustatud. Ja. Aga igatahes, kui need tuulikud, enne nende tuulikute tulemist oli teil ilmselt elu oli natukene teistmoodi? Enne tuulikute tulemist, ma tegin nagu ütleme, ma räägin nüüd endast konkreetselt, eks ju, kuidas nüüd elu oli. Ütleme, isegi mingisugused
aasta-paar, eks ju. No, iga aasta ma tegin oma küttepuud ise ära, suurem osaks metsast lõikasin ära, siis kui koju toodi, siis ma lõhkusin, panin riita, kõik need ära. Siis samuti lamba, heina, nii niitsin käsitsi kas saega või siis vikatiga ja siis kuivatas, kõik sai ära tehtud ja siis muidugi haed, nii köögivili kui siis kartul või see oli kõik omal olemas, sellega ma tegin kõik ära. Aga see oli siuke tavaline maaelu nagu lihtsalt. Et ei olnud nagu miskit probleemi nagu. Ei käinud üle jõu selline? Ei käinud üle jõu ja suures, et mul on üldse isegi kontrollin südant nagu selles suhtes, et ma kannatan väga suurt jõudu või füüsilist seda pinget nagu, et sellega ei ole südamel viga ja siis ma tean, et ma võin neid asju teha. Aga siis tulid tuulikud ja siis kas midagi, mis siis muutus? Nüüd ma võin öelda siis lihtsalt konkreetselt, ütleme tänase seisuga. Siiamaani mul puid ei olnud üldse varutud. Nüüd ma sain omalt praegu need pikad puud koju, ma hakkan neid nüüd tasapisi saagima. Eina naabrimees annab lammastele ja kartula köögivilja, isegi porgandid ma ostan sellest nagu, mida müüakse nagu praegu sellega. Et mul ei ole midagi nagu selle pealt, ainult mõni lillepott, eks ju, mis ma hämbrisse panin. Et see on nüüd praegune seis lihtsalt konkreetselt. Et kus ma nagu jõudnud nagu olen. Ehk et lihtsalt ei jõudnud enam ise kasvatada, istutada, enam maha panna. Kas ma saan õigesti aru? Sest see viimane aasta on läinud nagu väga selle nagu tervises oleks nagu kõik need vanad fantoomid üles äratatud ja kõik on korraga seda. Ehk et ei ole enam jõudu nagu teha või mille see täpsemalt? Ja just ongi see samane, isegi sa ei jõua otsustada, et ma lähen nüüd tegema. Ja kuna jälle on halb olla, kuna süda jukertab, siis lükkad ikka edasi, et võib-olla teed siis homme või midagi siukest ja samas on vahel nii halb olla, et mõtlen, mis ma pingutan, eks ju, et nagu lähen vaatan, kas mu testamentiga kehtib veel nagu. Et see, sest praegu nagu ongi, et ütleme, kõige hullem on, kuna minu tervis on praegu stabiilselt mobiilne, kogu aeg läheb järjest halvemaks. Ja arsti juures ma käin, eks ju, aga sealt ei ole saanud nagu midagi. Isegi, nüüd ma hakkasin viimasel ajal isegi arstile nimetama, et võib-olla tuulikutega, sealt on hästi toredaid vastuseid kuuleb. Kõige lihtsam on see, et kui need pannakse juuna, siis võib. Siis aga üks soovitas igaks juhuks ära kolida. Nagu, et ega ei tea midagi, mis on. Aga lihtsalt, kuna mul praegu on just see tervise poolest nüüd see sama pea ja siis näotõmblus, nagu mis ka natuke praegu segab natuke rääkimist. Ja see just nimelt on nüüd viimase 6 aja jooksul on see näotõmblus püsivaks jäänud. Nii et ta tinistab vahepeal näo ära, kus 3-4 sekundit seisab, põsk kange, silm kinni, kõrv tumm ja siis läheb jälle nakse lahti. See on nii öösel kui päeval. Ja ma ei ole kah nüüd täpselt aru saanud, kas ta on nüüd vahel on nõrgem või sellega, aga igatahes see on siukene. Aga talv nüüd tuleb ja nüüd ma katsun jälle puid tegema hakata, siis et kus ma ikka lähen või mis ma teen. Kuidas teil on, ütleme, ööuni pärast nende tuulikute püstitamist? Kas seal on ka toimunud mingisuguseid muutusi? Ei, sellega ei ole muret, sest und mul ei ole. Aga põhiliselt on, sellega nüüd ma varemalt oli ikka nagu öeldakse vana inimese uni või üldse nii, et lähed magad 4 tundi ära, siis ärkad öös ikka tavaliselt 2:30 aeg üles ja paar tundi üleval, lähed jälle magad välja ja loed näppude peal, eks ju, peab 7-8 tundi tuleb ära. Aga nüüd on niimoodi, et lähed õhtu magama, heal juhul, hästi uni, kõik teed ära ettevalus, kõik heal juhul magad tund aega ära, siis ärkad üles, siis on siuke tunne, et teeks ennalt trammis teed või lööks kedagi panniga või, aga mitte mingi tunne seda ei ole. Ja siis proovid, mis sa teed, võtad rahustid või mis iganes, neid samaseid teesid ja asju, mis nagu rahustavad. Ja ikka üldse, aga see, nüüd ma sain selle kätte, sellega seose küll nagu tuulikutega. Sest kui see üks ööse läksin välja trepi peale, et kuna see oli vist 11 oktoober. Et siis kui üldse seda und ei olnud, see 3 aeg läksin välja, vaatan, mis seal väljas toimub, siis oli ääretult tugev see tihe, see müra, tuuliku müra, mis on lõikav kohe kõrvadele nagu. Ja siis see öö seal praktiliselt üldse ei olnud mingit magamist. Ja siis, aga mu tavaline öö on siukene, et kõrvades nagu kumised, kui hakkab vahel suruma nagu vibratsioon või selline, tunned lihtsalt mitte häält, sa ei tunne häält, ei kuule, vaid nagu tunned keegi surub. Aga kui ma raadio panen vaikselt mängima, siis huvitaval kombel ma saan magama jääda.
ja siis nagu see kuidagi neutraliseerib ära selle surve kõrvadele. Sest see on hästi siukene ebameeldiv asi. No muidugi, ma ei pannud alguses seda nagu üldse nagu selleks, et ikka haigused on olemas, aga nüüd ma olen just selle tuulikutega hakanud seda unetust ja seda peakuminat ja seda küll seostama, sest ma ise olen praegu vaatan minu seisundit, kuidas need tuulikud on, oleneb tuule suunast, oleneb, kuidapidi nad on keeranud ennast ja nagu mind ei häiri üldse see mürin, mida nad otseselt teevad, aga lihtsalt see mingi muu asi, mis niimoodi mõjutab. No mul on see ka võib-olla, et ma olen, kunagi oli soolekasvaja lõgati pealt, seda ma sain keemiaravi ja see keemiaravi oli selline, mis närve mõjutab. Närvid üldse hästi ellaks lähevad, et võib-olla ka sellepärast mul rohkem midagi on nagu. Aga see on jah, siukene väga südamega ma sain nüüd, süda on kogu aeg midagi on viga olnud, aga ma pole pidanud tarvitama südamerohte. Vererõhuroht oli nüüd ainuke, mis 10 aastat tagasi peale pandi, see oli nagu. Ja siis ma lasin nagu teha südamemuuriku eelmine aasta maikuus, kuna natuke jälle midagi eelmine kevad oli kah mingi enne tuulikuid. See aastal 2023, jah? Jah, see oli enne tuulikuid nagu küll selle pealt, aga siis maikuus tegin eho, see oli täitsa, oli niimoodi korras, et ei vajanud ravi. Ja nüüd, kuna nüüd aasta jooksul fikseeriti, et mul süda on vahelöökide peal, aga ta on vahelöökide peal niimoodi, et ei olegi midagi muud ka ainult vahelöögid kogu aeg. Ja see on küll ebameeldiv. Ja siis tehti, vabandust, ma segan, tehti nagu uus uuring tehti nüüd siis septembrikuus, kui ma sain õigesti aru. Ma sain juba eelmine suve lõpuks ikka mingite tänu kiirabile peale, mis peaksid nagu need vahelööke leevendama veidi. Siis ma sain niimoodi ära, et mul ei tekkinud siukseid atakke, millel vererõhk läheb hirmus üles ja pulss läheb õudselt kiireks, mis enam alla ei lähe ja siis peaks kiirabi kutsuma. Kiirabi tuleb, teeb ära selle, mis ta teeb selle sama süjoonis ära, ütleb, ei ole, need süda on rütmis, aga ainult et vahelöökide peal nagu, ja siis midagi abi sa sealt ei saa selle pealt, kuna see läheb ise tagasi, öeldakse. Aga nüüd ma siis lasin südamele teha, kuna nüüd just jälle 1 kuu aega on veel nagu süda ja tunnen, et justkui teistmoodi jälle lööb ja puperdab niimoodi. Ja lasin nüüd uuesti, siis tehti see eho ja seal on juba kõik asjad on, mõõdud on suuremaks läinud, mis enne olid nagu väiksemad ja juba all on, seal ma ei ole nüüd südamearsti juurde saanud, sest see järjekord on väga pikk. Et aga seal oli, see seletus oli all lihtsalt, et nagu tõenäoliselt on nagu rütmihäired, et ei ole mitte ainult vahelöögid, eks ju, vaid on need. Ja kõik need igasugused mõõtmed, mis kojad ja asjad seal kõik olid, kõik on nagu selle paari numbri võrra suurenenud. Ja see on aasta jooksul nüüd. See on aasta jooksul? See on puhtalt aasta jooksul. See on nüüd konkreetne selge asi, eks ju, et ei ole nagu niimoodi mõtlemisega ega midagi tegemist. Ma ei tea, et kas see on nagu siis võimalik siuke, läheb lihtsalt niisama. Ja muidugi see jah, et kõik need vanemad asjad, mis enne istusid 10 aastat ei ole nagu olnud, et need kah nagu siis löövad välja, eks selle kuskil ma vaatasin, et oli kunagi ka see näotõmbus oli nagu siukene peidus nagu lihtsalt, et oli kah kuskilt maalt. Aga et ta niimoodi oleks nüüd tõmbled, et lausa segab elamist juba, et siis, aga praegu ma ei ole abi saanud nagu selle arstide juures kuskil. Kas te olete proovinud kuskile vahepeal ära minna mingisuguseks mõneks päevaks? See ei mõju, tähendab, mitut päeva ma ei ole olnud selle pealt, aga siis ma vaatasin see tõmblus, kui ma Kilingi-Nõmmes on kõik, kus ma käin, nagu olen selle päeva aega niimoodi olnud, aga seal ikkagi sama oli see südame see edasi. Tõenäoliselt ta ei ole enam otsene mõju, ta on nagu sisse söönud ennast juba, et ütleme niimoodi kuidagi, et nagu see tervis ei anna otseselt tunda, et ta nüüd kohe sellega, et nüüd keerad tuuliku välja mul kohe korras, eks ju. Et tundub, et nagu midagi siukest on. Midagi on nagu siukest püsivat jäänud sisse. Aha. Ja Veiko, kuidas teil on tervisega lood pärast tuulikut? Tagajärgi veel ei ole õnneks, aga magamishäired, unehäired on, ütleme viimase aasta jooksul üsna suured. Samamoodi magad 2-3 tundi ära, ärkad üles, siis on siuke ärevuse tunne, raske magama jääda uuesti ja öö jooksul niimoodi 2-3 korda vähemalt. Ja seda varem ei olnud? Ei oskagi niimoodi öelda, vaata ei oskanud ju tihedalt kindlasti olnud, sellepärast muidu oleks ju teadnud või poleks nagu kurtnud praegu, kogu aeg oleks olnud. Et varem niimoodi küll ei olnud. Ja teine asi on kõrvad. Viimase aasta jooksul on väga tihti kõrvad lukus, nüüd on üldse viimane kord 3 nädalat juba ja kogu aeg kumiseb midagi.
nagu peas. Te kasvatate ka loomi. Just, Ja lihaveiseid. Ja kuidas loomad on reageerinud sellele? Kas te olete midagi tähele pannud selle aastaga, kui on see tuulepark käigus on? Ütleme niimoodi, et otseselt ei oska nüüd öelda, et nad kuidagi tormaks mööda aeda ringi või midagi teistmoodi. Et ainuke tähelepanek oli see, kevadel ma ei osanud seda seostada tuulikutega veel, aga hiljem siin lugedes kirjandust ja asja, see aasta oli esmakordselt minu pika loomapidamise ajaloo jooksul 4 surnud vasikasündi, et vasikad sündisid, olid juba sees surnud. Ehk et see oli täiesti enneolematu. Ei ole, Teie on olnud, nii-öelda aga ajaloos sellises hästi harva ja kui siis aastas ühel. Või üldse mitte. Käesoleval 2024. aasta kevadel Ja. oli 4 Just. sellist juhtu. No selge on see, et me ei saa siin, eks ole, praegu võrdusmärki Jah, panna, et aga seda- selline tähelepanek. Selline fakt. Selline fakt. Nii, mis veel kummalised asjad on, see võib siin seostuda ilmaga, et öökülmad olid, aga ei tea jällegi, öökülmad mujal ka olid, aga erilasi mujal on rohkem, aga meie kandis nagu see aasta peaaegu üldse ei näe. 0, mõni üksik kui siis. Aga mina loomadest nii palju, et mul on koerad, nad on toas muidu, aga need aeg-ajad jooksevad siis nii hullult välja, nagu oleks karu ukse ees ja õussest ja auguvad ja lõugavad ja vahivad siin enam-vähem sinna tuulikute poole kanti, kus metsatee peale, eks ju. Ja samas mina ei kuule mitte midagi. Aga samas ma saan nende peale vihaseks, ma hakkasin nüüd hiljem mõtlema, et äkki mul on ka nagu mingi närvid üle, miks ma nende peale vihaseks saan, et nad niimoodi välja tormavad. Ja aga see on just niimoodi teatud päevad ja siis on päevas mitu korda. Jälle hirmsa kisaga jälle välja ja mitte midagi, kuskil ei näe, ei kuule mitte midagi. Kas te märkisite üles äkki neid, te teete mingeid märkmeid? Jah, ma olen püüdnud teha niimoodi, et nagu kui need eriskummalised asjad nagu on. Ja mis te täpselt üles märgite siis? No ma panen näiteks, et selle, et minul näiteks siuke lühend on, et kuskil minul pea paks või siis, et koerad närvilised või siis, et mina selle samas, vahel on see, hakkan niimoodi ühest toast lähed nagu midagi, siis jääd nagu kõndima edasi tagasi, mida ma nüüd kõnnin, eks ju, nagu otsin midagi taga, aga samas, et lööb sellised tühjad need nagu. Ja siis ma olen vahel on, et see on märksõna mul Lenin, eks ju, Lenin jooksis vanasti edasi tagasi kõndis mööda ruume, siis mul on see, et siis tähendab see seda, et ma nüüd kõnnin, eks ju. Ja te märgite siis sinna kuupäevad, kellaajad ka? Jah, enam-vähem on, ütleme, päris nii täpselt ei ole nagu viitsinud teha, eks ju, et ma lihtsalt, et neid seoseid, sest see jah, et nii peenelt ei ole, aga just kui jälle, kui sa tajud, et midagi väga seda on, et siis ma olen püüdnud kirja panna. Muidu kui vahepeal tervis nii vilets oli, siis ma jälle jupp aega ei pannud. Ja muidugi need enda need vererõhu ja need mõõdud on ka nagu siis kirjas, et kuskilt maalt. Ja siis samal ajal on teil ka märgitud see tuuliku asend kuidagi või kas te seda nüüd ma hakkasin viimati seda asende järgi tegema selle pealt. See on nüüd lühem ajaliselt, eks ju, et ma justkui vaatasin, et midagi justkui sellest veel sõltub, et kuidapidi need otsad on. Ja kui nüüd vaadata nagu tuleviku poole, et kuidas te nagu näete seda ütleme sellises keskkonnas nagu elu, et mis te nagu ise arvate, kuidas selles keskkonnas edasi täisväärtuslikku elu elada? Sellises keskkonnas ei olegi või minu arust võimalik normaalselt täisväärtuslikku elu elada edasi. Sellepärast, et need, kes kõike seda korraldavad, peaksid ikkagi ise siin elama aastakese nende kõrval. Aga ainuke lahendus minu nägemise järgi on mitte lubada neid siia ehitada. Niimoodi. Sest ma saan aru, et plaanid on vist suured. Siia kanti soovitakse teha veel tuulikuid. See nüüd küll ei ole otseselt teie valda, eks ole, aga see ilmselt jääks ka jätkuvalt ka teid mõjutama ilmselt. Meie vald, Mulgi vald on väga tubli vald selles suhtes olnud ja väga tubli volikogu, et inimesed ikkagi on tutvunud ka nende kahjulikamate mõjude võimalikkusega, kõike kaalunud ja aru saanud sellest ja on ikkagi otsustanud mitte rajada veel neid sinna. Mulgi valda siis? Mulgi valda. Üks oluline nüanss jäi meil alguses küsima, et kui kaugel asub teie kodu lähimast tuulikust?
minul on 3,5 kilomeetrit nii ühest portsust, kus asub 4 tuulikut, kui ka teisest 3,5, kus asub 3 tuulikut. Te jääte kuidagi nagu kahe vahel. Kahe vahel enam-vähem, jah. Ja küsiks siis võib-olla veel, et kas teil on ka kuulda siis konkreetselt ikkagi seda müra, eks ole, kodus või kuidas? Ütleme, kui tuulevaikne on maapinnal, aga üleval ikkagi on tuul, et labad ringi käivad, siis kuuleb ilusti isegi urina ära, kui tuul on meie poole. Aga seda tšiuh-tšiuhi kuuleb niikuinii ära, kui on sellised tingimused tuulevaikne. Aga nüüd, kui toas oled ja aken lahti on, siis vaikse ilmaga seda tšiuh-tšiuhi kuuleb ikka ja paned akna kinni, ikka kuuled. Tunnetad kuidagi või ei oskagi nii väljendada. Kuidagi hoones sees on ka tunda seda siis ikkagi mingil moel. Just. Ja kui kaugel? Ma arvan, et natuke üle 2 kilomeetri, sest keegi pole midagi pakkuma tulnud kuskil. Talumistasu teile sellest ei tea üldse midagi. Seda ma lugesin Mulgi sõnast ajalehest märtsi lõpus see aasta, et 1. märtsiks, kes tahab, saab selle avaldus esitada, eks ju, aga see teade tuli nagu ajalehes oli märtsi lõpus. Ma ei proovinud ka, ma mõtlesin, kui keegi pole pakkuma tulnud ju, siis ma olen natuke üle, mitte rohkem kui 100 meetrit üle 2 kilomeetri. Heal juhul. Et ta on selle ringi sees nagu. Ehk et enne kui need tuulikud paigaldati, teie olite teadlikud, mida see võib hakata tähendama, mida see talumine tegelikult tähendama või mis üldse endas kujutab sellises ega mitte keegi ju mitte midagi ei tutvustanud, seletanud. Me ju üleüldse ei teadnud neist mitte midagi. Seda taheti, nii kui ma aru saan, salaja ära teha, et me saaks teada alles siis, kui mastid juba paistavad. Et mitte keegi ei rääkinud ei siin Tõllaküla rahvale ega meie kandi Mulgi valla piiriäärsele rahvale mitte midagi. Ja mis me muust räägime, ega isegi Mulgi vallas, kui ma käisin küsimas, kas on meie valda informeeritud sellest, ega meie valla ametnikud ka ei teadnud asjast mitte midagi. Suurt, et sedasi täpselt nii ta oli. Aga siis ma küsiks ka teie käest, et mida te sooviksite öelda inimestele, kes soovivad tuulikuid oma valda külla? Inimesed võiksid tutvuda, rohkem uurida kõigi nende kummaliste, kõrvaliste, kahjulike mõjudega, mis kaasneb sellega, ja aru saada sellest, et ei ole olemas sellist võimalust, et see meid ei mõjuta, et oleme kaugel. Kui Eesti neid täis ehitatakse, üks puha, kus te siin väikse lapi peal elate, kõik teie elukeskkond on hävitatud. Põgeneda pole kusagile. Põgeneda pole kuhugi enam. Aga pärast on hilja. Proovida ju võib, siis kes tajuvad enda peal, kuidas see toimib, nagu siis tuleb rohkem neid, kes kannatavad, nagu mida rohkem neid tuulikuid on, eks ju. Ja eks ilmselt see on selline paratamatult ka, kui lugeda väliskirjandust, kuidas inimesed on lausa sunnitud ära kolima nendest aladest oma kodud maha jätma, siis mina arvan, et see ei ole päris õige, et inimene peaks oma kodu maha jätma sellepärast, et tuulik saaks kuskil töötada. Vallajuhid võiksid ikkagi mõelda ka sellele ja volikogu inimesed, kes hääletavad selle poolt, et sellel on ka tagajärjed, inimeste mälu on pikk, inimesed mäletavad seda kõike hiljem. See on ju, ütleme nagu sundküüditamine. Sa oled sunnitud oma kodust lahkuma. Jah, ega ilmselt, kui veelgi lugeda nii-öelda väliskirjanduses, siis seal on ju samamoodi on öeldud, et kui see muutub välja kannatamatuks, siis ainus moodus on põgeneda, sest et vastasel juhul see tervis lihtsalt ei pea sellele vastu. Aga on teil äkki veel midagi lisada siia lõppu? Inimesed ikkagi olge head ja tutvuge kõige sellega, sellepärast, et tagasipöördumisteed, kui need juba püsti on, see on väga raske või võimatu. Ja ei ole olemas punkti Eestis, kus kedagi, et meid see ei mõjuta. See mõjutab absoluutselt kõiki ja kõike.
ja mina olen mõelnud seda, kuna see uurimus ja tõeseid uurimusi on väga raske teha, eks ju, et nad kahjulikud on, siis üks niisugune, äkki on kellelgi võimalik, ma enda järgi nüüd vaatan seda, kui palju mul neid tablette on peale tulnud ja mida pakutakse, eks ju, et kui ikka suureneb kuskil piirkonnas, kus on need tuulikud, suureneb hästi järsult südamerohtude, vererõhurohtude ja antidepressantide hulk, nagu mida nüüd välja kirjutatakse, et siis on ka juba näha, terve meri on ju, Balti meri pidi antidepressanti täis olema, no taanlastel on ju tohutud tuulikud seal, eks ju. Et kui sa seda mõtlema hakkad, et mille pärast siis, nagu närviarst mulle ütles, et võtta antidepressanti, siis ei mõtle nii palju. Et siis on rahu nagu majas. Aga just selle järgi on ju mingil määral võimalik, sest ma vaatasin, mis mul endal on ju, ma ju selle pealt südamerohte ja vererõhurohte ma pean võtma, aga nüüd tuleb jälle suuremad peale ja sellega, et hakkan ka varsti kõndima, nagu nad tulevad, see kilekott tablette täis ja kui kasulik on siis arstidel, eks ju, et nagu saame siis seda samad, ega midagi ei ole ju, see kõik jookseb ju kokku. Ehk et ma saan aru, Rita, teie tervis, ta nagu see läheb nagu halvemaks. Jah, kogu aeg jooksvalt iga selle pealt, praktiliselt iga päevaga hommikul tulen üles, vaatan, ma ei tea, mis ma nüüd see päev teen, eks ju, kas ma selle pealt, et absoluutselt. Mul on aasta aega kopsupõledik sees, mida välja praktiliselt ei saa, nagu eks ju, on täpselt samuti niimoodi, samas röntgenipilt ei näitanud midagi. Et juba kõik korras, siis tehti, eks ju, see samane kompuuteruuring, see näitab, et on see prohtnides on põletik, mida ükski see ei näita nagu, ja samas on see samane asi, et eks see süda ja kõik ju sellega kõik läheb koos, aga midagi on siukest, mis vaevab ja millest kuskilt abi ei saa. Selge, aga hetkel ma rohkem teie käest ei küsi ja saadame selle informatsiooni siis nii-öelda maailma Eesti peale, et ehk see annab natukene sellist vastukaalu sellele kõigele nii-öelda ilusale, mida meile räägitakse, sest ega üldiselt selliseid lugusid väga ei kuule, kus on probleeme. Jah, üllatus on üldse see, kui ma neid oma klassiõde mul siin oli, ütleb, oi kui vägev, oi kui ilus, ma tahaks vaata, minna milline jõudega taga, ma ütlesin, mida iganes. Et kui inimesed on siuke arusaam juba, et oi kui ilus ja oi kui kena ta sealt on ja oi kui vägevaid asju ikka tehakse meil nagu. Ja ega see asi nii hull ei ole nagu selle peale. Inimesed on väga ükskõikseks ka viimasel ajal muutunud. No jah, kui see sama, et ega see, ma ütlesin, põhiasi, ega see asi nii hull kah ei ole. Ja kui ikka pannakse ju, siis ikka võib ja ega mina ju midagi muuta ei saa kuskilt. Nagu, Jah, eks see on ilmselt väga paljudel on see mõtlemine, et ei saa, aga ma julgen teile väita, et tegelikult saab küll. Kui inimesed koonduvad ja neil on vägagi argumenteeritud vastuväited, siis saab küll muuta ja see on ka võib-olla selle intervjuu siin lõpetuseks, et inimesed kindlasti ärge kartke välja öelda, mis te arvate. Kindlasti võtke ette materjalid, uurige, kus on kirjeldatud ka ütleme siis nende tuulikute natukene sellist varjupoolt. Meil on ka selliseks, on loodud ka sellised juba siis, kas siis on Facebooki grupid, kus siis on inimesed kokku kogunenud, kes elavad juba tuulikute all, kes annavad nõu ja kes siis on ühel rohkemal või vähemal määral teinud siis teatud sellist, ütleme siis väliskirjanduses sükest uurimistöid ja et ise ei peaks võib-olla nii palju siis aega kulutama ja saab niisuguseid kokkuvõtteid lugeda ja sealt siis ise edasi uurida, kui tekib mingi küsimus. Aga et kindlasti ei tohi jääda ükskõikseks, et see on vaata, et see kõige koledam asi selle juures, kui avastate alles siis, kui on hilja. Et sedasi. Aga aitäh teile ja kõike head. Kõike head. Nagu hea tava ette näeb, küsisime ka mõned küsimused Saarde valla vallavanema käest, kelleks on Raivo Ott. Saatsime küsimused e-maili peale ja saime ka sealt vastused. Ning esimene küsimus oli selline. On paraku jäänud mulje, et vald ei esinda tuulikute küsimuses valla elanikke, vaid eelistab arendajat. Kuidas siis tegelikult on? Kas Saarde vallavanem esindab valla elanikke või arendajat? Vastuseks tuli Saarde vallavanem esindab Saarde valda ja siin elavaid kodanikke. Vald menetleb arendajate poolt esitatud taotlusi vastavalt seadusele ning seisab hea kohalike elanike eest. Saarde valla tuulepargi edasiarenduse eriplaneering
on hetkel menetluse algusfaasis. Aga arvamuste ja seisukohtade kogumine ning kaasamine toimub läbi kogu menetlusprotsessi. Teine küsimus. Kas teie kui Saarde vallavanem olete teadlik Saarde valla tuulikute lähedal elavate inimeste mürakaebustest, kuidas on need teieni jõudnud ning mida olete olukorra parandamiseks ette võtnud? Vastus tuli järgmine. Jah, olen teadlik Saarde valla tuulikute lähedal elavate inimeste kaebustest. Ametlikult teavitati müraprobleemidest 11. september 2024 Tõlla küla elanik Eduard Räätsa poolt Kilingi-Nõmme klubis toimunud arengukava ja eelarvestrateegia avalikul arutelul Tõlla küla elanik Eduard Räätsa poolt. Pärast teavituse saamist kutsusin valla kodanikud 18.09.2024 avalikule arutelule Tihemetsa huvi- ja spordikeskusesse. Tihemetsas toimunud tuuleenergeetika teemalise avaliku arutelu eesmärk oli kohaliku kogukonnaga üheskoos arutada esile kerkinud probleeme ning tulevikusuundasid. Arutelu oli kindlasti vajalik ja kasulik kõigile osapooltele ning üheks olulisemaks kokkuleppeks oli, et arendaja OÜ Utilitas Wind teostab juba töötavas Saarde tuulepargis müra mõõtmised. Uuringu eesmärk on välja selgitada tuulepargist leviva müra väärtused erinevatel kaugustel ning lähedal asuvate eluhoonete juures ning võrrelda saadud tulemusi kehtiva müranormidega. Müra mõõtmised teostatakse tänase teadmisega 2024 aasta novembri lõpus ning mõõtmised viib läbi Terviseamet. 3. küsimus. Olen kursis, et Terviseametil on plaanis Saarde vallas läbi viia müra mõõtmised nii kuuldavas kui infrahelispektris novembrikuu jooksul. Minule teadaolevalt on tegu tasulise teenusega. Kes on mõõtmised tellinud ja kes nende eest tasub? Millised saavad olema valla arendaja tegevused juhul, kui mõõtmised ei vasta normidele? Kas tuulikute seiskamine ööseks on arendajatele valla poolt ettepanekuna välja käidud? Ja sellele tulnud vastus. Kuulake või lugege antud tekstist väga tähelepanelikult seda vastust nüüd. Mõõtmised viib läbi riiklik asutus Terviseamet ja teenuse on tellinud ning tasub selle eest OÜ Utilitas Wind. Keskkonnafüüsikalistele näitajatele on kehtestatud piirväärtus, mida ei tohi inimese tervise kaitsmise huvides ületada. Kui mõõtmiste käigus tuleb välja, et piirnorme on ületatud, siis tuleb edasi tegutseda vastavalt seadusele, mida menetleb edasi vastavat pädevust omav asutus. Ootame ära müra mõõtmise tulemused, mille järgselt saab otsustada, kas on vaja midagi muuta või mitte. Läbiviidava uuringu tulemusi tutvustatakse kindlasti kohalikele kogukonnale avalikul arutelul. 4. küsimus. Kas edasiste tuulealade arendamine Saarde vallas jätkub juhul, kui mõõtmistulemused on normis? Kas olete saanud kätte pöördumise, mille allkirjastas 134 inimest, kus kohalikud on väljendanud oma vastumeelsust uute tuulikute arendamisse? Kas ja kuidas te nende inimeste seisukohaga arvestate? Vastus. Ootame ära müra mõõtmise tulemused, mille järgselt saame vajadusel teha edaspidiseid otsuseid. Volikogule tehtud Saarde valla ja Mulgi valla kodanike pöördumised oleme kätte saanud ja need on edastatud volikogu esimehele. Võttes arvesse pöördumist ning avalikul arutelul üles kerkinud murekohti, siis lisaks mürauuringule on plaanis läbi viia täiendavad vestlused, intervjuud spetsialistide ja kohalike elanike vahel. Seega tegutseme maksimaalselt selles suunas, et mõista paremini kohalike inimeste muresid. 5. küsimus. Millised on Saarde valla rohe-eesmärgid ja millal need saab lugeda täidetuks? Kas riiklikult on valda survestatud tuulikuid rajama? Ja vastus on järgmine. Vallavalitsus täidab Saarde vallavolikogu poolt püstitatud ülesannet, mis tuleneb arengustrateegiast Pärnumaa 2035+ ja tegevuskavast 2022–2027 nimetatud dokumendi punktis 4.5.2 tegevussuund süsteemne üleminek taastuv energiale ja energiatõhususe tõstmine. Ja alampunktis 4.5.2.2 on välja toodud omavalitsuse volikogude poolt kinnitatud eesmärk
Pärnu maakonna planeeringust ja Lääne maakonna planeeringust ning omavalitsuste eri- ja detailplaneeringutest lähtuvalt maismaatuuleparkide kavandamine Saarde, Lääneranna, Tori ja Põhja-Pärnumaa valdades. Lisaks uute sobivate alade leidmine ning ettevalmistamine. Saarde vallavolikogu andis 15.12.2022 määruse number 24 arengustrateegia Pärnumaa 2035+ heakskiitmine. Ja viimane küsimus meie poolt oli: soovin teie vastuseid küsimustele salvestada telefonivestluse käigus, et need lisada olemasolevale videomaterjalile audiofailina. Juhul, kui te ei soovi meievahelist vestlust salvestada, aga soovite pigem vastata kirjalikult, mille avaldame videos tekstina, siis andke sellest teada. Salvestust võiks teha hiljemalt järgmisel teisipäeval, 29. oktoober 2024. Kui vastata ja salvestus selleks ajaks ei jõua, ei juhtu midagi. Siis läheb saade eetrisse ilma teiepoolse kommentaarideta. Ja vastuseks tuli sellele: vastused edastan teile kirjalikult, eraldi telefoni intervjuud ei anna, kuna ei ole selge, kus ja millisel eesmärgil teie seda materjali plaanite avaldada. Ehk siis tuli kirjana lugupidamisega allkirjastatud digitaalselt Raivo Ott, vallavanem. Ma ikkagi lugesin selle teksti sisse, sest et kust inimesed vaatavad, üldjuhul YouTube'i on telefonist, äärmisel juhul arvutist, mõni üksik televiisorist. Jõle kehva oli lugeda väikses kirjas. Panen küll kirja ka siia videosse, aga lugesin need küsimused ja vastused ette. No nii, istume nädal aega hiljem, kui käisime Saarde vallas. Mis muljed sul sellest üritusest on? Jah, nüüd on tõepoolest nädal aega täpselt möödas sellest, kui sai Saarde vallas käidud kuulamas neid vaikseid tuulikuid. Ja muljed on üsna sellised nukrad, sest meie saame sinuga siin omas kodus rahulikult olla. Aga Saarde vallas inimesed peavad sellega tegelema praktiliselt iga päev. Tänagi sai vesteldud siis Saarde vallast selle ühe härraga Veikoga siis, kes siis oli nüüd järjekordne magamata öö. Ja mis pärast siis järjekordne. See nädal ma olen olnud temaga mitmel korral nagu suhtluses või. Ja ikkagi see probleem on tema jaoks, tema elab 3,5 kilomeetri kaugusel oma lähimast tuulikust oma koduga. Ja kui ikkagi tuul on tuulikute poolt ja tema kodu jääb alla tuulikuid, alla tuult, siis ega ikka magada ei saa öösel. Täna oli siis järjekordne öö, kus ta oli jälle sunnitud üles ärkama ja vaatab ja tõepoolest tuulikud on jälle tema poole ja tuul tuleb sealt poolt. Ehk et siis sellepärast jällegi unetu. Kuule, ma tahtsin seda küsida, et kui me seal käisime eelmine laupäev, kuidas sul endal enesetunne oli? Sest minul oli, kuna mul on vererõhutõbi mingil määral, siis väga-väga rusuv ja raske oli see siuke pinge jooksis kuklast, jooksis pähe ja väga-väga ebameeldiv oli seal Saarde vallas üleüldse nagu olla. Eduardi juures samamoodi, mis siis, et 3 kilomeetri kaugusel? Ta on 2,3. No 2,3, okei, no pea 3. Aga see oli kuni õhtuni välja. Järgmine päev oli justkui nagu oleks pohmell ja enesetunne nagu taastus enam-vähem nagu normaalseks alles esmaspäeval. Ehk et siis kõvasti üle 24 tunni läks taastumiseks aega. Minul koha peal oli seal, mul tekkis kerge pearinglus Eduardi juures. Kui me sinna tuulikute alla läksime, seda esimest tuulikut vaatama, kui me sinna auto tõkkepuu taha parkisime, siis ütleme sellist, ma nagu kohe ei tajunud, mind hirmsasti häiris see ühtlane selline reaktiivlennuki müra, mis oli nagu ütleme seletamatu, sest ma tean, et 13. oktoobril 2024 oli väljasõit Tootsi tuuleparki, kus siis ka inimesed olid tuuliku all, aga sellist müra seal küll ei olnud. Eduardi juures olles minul tekkis kerge pearinglus. Selline imelik, tähendab, sul nagu tasakaaluhäiret otseselt ei ole, aga sa tunned ebamugavalt, et selline, minul hakkas ka kõrvadesse see hiljem, kui me seda intervjuud Rita ja Veikoga olime ära teinud, siis ma tundsin, et mul on ka kõrvadesse nagu surve. Ma ei tea, kas see oli see nüüd otseselt tuulikutega seotud, ma loomulikult ei saa seda öelda, aga mul oli seal selline tunne, et ma tahan seda ära minna.
jah, tõesti oli, ma ei ole ka ennem tuulikutega või seal alas nagu üldse olnudki, et ma ei osanud midagi arvata, aga see oli tõesti, ebameeldiv oli ta küll nagu päris mehiselt, aga ma tahtsin korra veel küsida seda vallavanema käest saadud vastust ja mulle jäi nagu silma sealt see mõõtmise teema, et mõõtma hakkab siis mingisugune Eesti firma, aga tellib ja rahastab seda, ehk siis maksab arved, on see sama Utilitas Wind. Et mulle tundub küll praegu nagu, et kes maksab, tellib muusika. Jah, mõõtjaks on Terviseamet tegelikult, kui täpsem olla. Nendel on selline, ütleme, neil on olemas teatud õigused ja ütleme siis akrediteeringud neid asju teha. Ja jah, siin ongi see sama küsimus, et kas me saame neid tulemusi ikkagi 100% usaldada, sest et minu teada on arendajal need mõõtmiskuupäevad on paigas, nad teavad, millal need mõõtmised toimuvad. Et see on nagu puht selline, ma ei oskagi, kuidas nüüd kuidagi eesti keelde panna, aga et kui sul on huvitatud osapool, siis sa peaksid tegema sellised mõõtmised sellisel kujul, et see osapool, kes on huvitatud headest tulemustest, ei oleks teadlik, millal neid mõõtmisi tehakse. Sest täpselt nii nagu see hetk, kui me läksime nädal aega tagasi laupäeval hommikul, see oli kella 10 ajal, kui me saabusime sinna, need tuulikud olid ikkagi, nad töötasid ja nad olid ikkagi väga lärmakad, võrreldes sellega, mis siis Tootsis toimus. Mina loomulikult isiklikult Tootsis kohale ei saanud minna, mida ma pean siin ka kohal ära mainima, vaid et need inimesed, kes siis kommenteerisid minule seda, kes seal käisid, ütlesid tõepoolest, et see oli väga-väga vaikne. Et nagu ütleme hämmastavalt vaikne. Inimesed, kes on ka käinud Saarde vallas kuulamas teda, kuidas see siis nagu välja nagu näeb. Ehk et siin võib tekkida see olukord, et kui on siis arendaja või siis ütleme see, kes opereerib neid tuulikuid, on teadlik, et sinna tuleb mingisugune kas mõõtmine või suurem hulk inimesi, kui on nii-öelda promoüritus, et see võib olla kuidagi mõjutatud. See on minu isiklik oletus, mul ei ole mingit tõendeid selle kohta, aga ma ei suuda leida selgitust, kuidas on võimalik, et põhimõtteliselt sama suured tuulikud on, üks on nii, et sul on sisuliselt raske teineteisega kõrvuti rääkida, aga siis, kui on mingisugune üritus, inimesed siis nagu ei kuule üldse seda tuulikut, samal ajal ta nagu töötab. Et mis see nagu tähendab? Tundub nagu, et võimalik on siis siduriga see aparatuur sealt tiiviku küljest lahti ühendada ja siis tiivik käib niisama tühja ja põhimõtteliselt ega... Jah, see on kõik ütleme spekulatsioonid, minul puuduvad selle kohta nagu täpselt teadmised, aga ütleme kahtlus mingisugusele võimalikule manipulatsioonile paraku jääb, jah. Kurb muidugi, selles mõttes, et meie siin saame hetkel veel nii-öelda selle müravabalt öid veeta, aga nendele pole ju iseenesest ju kuhugi nagu põgeneda, et... See on jah üsna näotu ja kui nüüd veel vaadata natuke tagasi, siis 17. oktoober, sel samal käesoleval kuul siis, kiideti siis sealt Saarde vallast ka heaks, et hakatakse siis uurima, ma nüüd ei mäleta selle küla ümbrust ja seda nime, see on ka seal Saarde vallas, kuhu siis oleks võimalik paigutada mitte 12 lisatuulikut, vaid lausa 20 tuulikut. Et alguses meile jäi sellest Saarde kaasamiskoosolekust, millest ma ka osa võtsin Eduardi palvel, jäi mulje, et neil on nagu plaanis sinna 12 tuulikut teha, aga jah, plaanid on veel suuremad. Ja sellele andsid ka oma vastuallkirja siis 134 seal kohalikku inimest, kes siis ei ole päri selliste asjade arenguga. Aga üks asi, mis ma tahtsin veel rääkida, mis on nagu huvitav teada, on see, et need inimesed, kellede kodud jäävad siis, ütleme siis, arvestades neid põhilisi tuulesuundasid, kus siis need tuuled puhuvad, need, kes jäävad siis, ütleme siis ettepoole tuult, ütleme siis tuule puhumise suunas ülespoole tuult siis, ta ei ole mitte alla tuult, aga just ülespoole või ettepoole tuult, neil nagu ei ole selliseid kaebusi, mida näiteks kogeb Eduard ja mida siis ka Veiko kogeb ja Riita ja Anne, kes meile siis rääkisid oma loo nendest, et see on selline huvitav või huvitav, see on niisugune asi, mis on nagu hea teada, et need inimesed, kelledel satub nagu see niipidi olema selle tuuliku alas elamine, siis teil on see
see võimalus öösiti rahulikult magada suurem. Aga ma saan aru, et meile 4 inimest tulid kaamera ette, aga neid inimesi, kellel tervisemured analoogsed on, neid on ju oluliselt rohkem või? Jaa, need on rohkem, aga miskipärast mõned inimesed ei julge oma näo ja nimega kaamerate ette tulla, et see on ka asi, millega jah, tuleb paraku, ma ei tea, arvestada või et noh, nii on. Neid tuleb aktsepteerida, ega seal Jaa, seda küll, jah. nii on lihtsalt, jah. Ja noh, et mis siis nagu edasi saab, et noh, sai sellele vallavanemale siin kiri kirjutatud ja küsitud ka tema käest, et noh, et kui nüüd mõõtmised on tehtud, et kas siis jätkatakse nende olemasolevate tuulikute käitamist ja jätkatakse siis ka nagu selle uute 20 tuuliku edasist nagu uurimist ja planeerimist sinna. Et juhul, kui see kõik osutub ikkagi liiga mürarikkaks ja kärarikkaks, vastus oli selline, et ega jah, nad peavad ära ootama need mõõtmistulemused. Ehk siis tegelikult võib juba eos ära öelda, et need on sinna tulemas. Ei, mina hetkel ma ei hakka midagi selles osas siin ette kujutama ka looma, aga selle nimel tuleb ikkagi natukene nüüd jah, vaeva näha ja tööd teha, et need inimesed, kes seal ümber elavad, oleksid võimalikult teadlikud ja mitte ainult need inimesed, kes seal ümber elavad, vaid sellist ühiskondlikku survet ütleme, seda teadlikkuse tõstmist on vaja ikkagi teha, et inimesed oleksid asjaga kursis, mida see tähendab, kui teile räägitakse, et mida te nüüd taluma hakkate. Sest selline idülliline vaikus, nagu hetkel näiteks siin rannas on, kus me siin ka seda ülesvõtet teeme, sellist enam olemas ei hakka. Et see selline tuulemüra, mis on siis tingitud sellest tuulikust, see saab olema teil saatjaks põhimõtteliselt kogu aeg. Nii kui tuulik käib, on selline taustaks selline probleemne müra kogu aeg olemas. Isegi kui ta on kõikidele nendele standarditele vastav, ta on olemas ja ta kogu aeg tiksub teil taustaks. Et see olukord, mida teile näiteks näidatakse kuskil ekskursiooni käigus või et viiakse teid bussiga kohale, antakse teile saiakene ja natukene jooki, et see ei hakka mitte kunagi ütleme, selgitama seda olukorda, mis täna näiteks Saardes toimub inimestel, kes iga päev peavad selle sees olema. Et siin tuleb nagu aru saada, et inimesed, kui teile hakatakse seda kuskil arendust rääkima, et tulevad tuulikud, nad on vaiksed ja et see on selline nii-öelda tühine asi, võrdub siin mingisuguse linnamüraga. Esiteks, maale ei ole linnamüra vaja luua ja teiseks kindlasti tuleb küsida, mis asi see on, mida me siis nüüd taluma peame hakkama. Et see on nagu üks võib-olla oluline sõnum siin ka inimestele teadvustada. Loomulikult kõigil ei ole aega siin endale selgeks teha, mis asi on infraheli ja mis asi on üldse siin mingisugused standardid, mille järgi mis asi on detsibillid, mis hertsid on. Et see ei olegi võib-olla, ütleme, niivõrd eesmärk, aga hea oleks, kui te tunneksite huvi, läheksite kohale oma kohalikus omavalitsuses ja võtaksite nendest koosolekutest osa ja näitaksite, mida te asjast arvate, kui teil on tekkinud oma arvamus sellest ja teadmine sellest, mis on. Ja ütleme, see ka üks meie selle saate tegemise eesmärk on ju tegelikult seda teadlikkuse tõstmist, et inimesed näeksid ja kuuleksid siis, mis kogemust jagavad siis need inimesed, kes on selles keskkonnas elanud. Jah, nii ta on, et kui te lähete koosolekutele, siis kindlasti ärge peljake küsimusi esitada ja vaadake, kuidas inimesed teile vastavad, kui üldse vastavad. Ja sellepärast, et üldiselt mida te hakkate kuulma nendel koosolekutel on see, et ennem võib-olla peaks natuke selgitama, et meil on siin ka infraheli teema on olnud sisse tulnud, et mis asi see on, eks ole, et siin saate vahepeal sai selle nagu sisse loetud väga lühidalt sellest, see on oluliselt laiem teema, see on keeruline, see on tervist suhteliselt kahjustav, tervist kahjustav selline nähtus, mis kaasneb selliste suurte seadmetega, nagu on tuulegeneraatorid, see on nendega paratamatult kaasas käiv selline füüsikaline nähtus. Selle infraheli, ütleme, mina nimetaks seda võib-olla üheks kõige suuremaks probleemiks üldse nende tuulikute puhul, see visuaalne osa, mis nendega kaasas käib, on võib-olla, see on muidugi inimesiti nagu erinev, kes sellega harjub, kes mitte, aga kui visuaalne osa, nagu sa saad võib-olla kardina ette panna, sa ei vaata seda, aga infraheli eest sa ei
sa ei pane sellele kardinat ette, see pilgu ära keeramine ei tee seda olematuks. Ehk et kui teile räägitakse nendel koosolekutel inforhelist, et seda ei ole kuulda, siis infraheli ei saagi kuulda, see on sellises alas, mida inimese kõrv ei registreeri, seda registreerib kahjuks või õnneks siis sõltub, eks ole, olukorrast inimese sisekõrv ja see sisekõrvast, see kogu see vestibulaarsüsteem, et siit tulevadki need kõrvaprobleemid, eks ole, miks inimesed tunnevad sellist survet kõrvades, miks neil tekib selline siis tasakaaluhäire, eks ole, et need on kõik omavahel seotud selle aju nende protsessidega, kõik, mis siis nii-öelda hoiavad meid, suudavad meid siis nagu hoida püsti ja teha nii-öelda meil selle ütleme elu siis nagu tasakaalukaks või kui nii saab öelda. Siis see protsess, see infraheli, need impulsid, mida siis need tuulikud nagu emiteerivad, need häirivad seda süsteemi. Ja nagu ma sain ka seda eelnevalt öeldud, et ta mõjub inimesele põhiliselt niisugune ärritajana, sealt tulevad need vererõhuprobleemid, sealt tulevad südameprobleemid, ta on niisugune kaskaad asju. Värskem uuring, mis on nüüd ka, kas ta on nüüd 2-aastanegi või on ta isegi veel värskem, aastaarvu nüüd, seda aastaarvu ma ei mäleta, kus on ka selgitatud lausa raku tasandil, mismoodi ta häirib raku ainevahetust ja energiavahetust, siis ka selle raku energiavahetust. Et tegemist on ikkagi päris tõsise probleemiga, mida ei ole veel, nii kummaline kui see ka ei ole maailmas nii tõsiselt ametlikult teadvustatud. Et me oleme sisuliselt tumedatel vetel selle teemaga, et kus me peame nagu olema mingil moel nagu ikkagi teerajajad, et näidata sellele, kuidas öelda siis, valgust sellele pimedusele. Et meil on tõsine probleem ees selle tuuliku teemaga. Et mida ma võib-olla veel siin ütleks nende koosolekute kohta, et neid probleeme, mida kogevad täna siis inimesed Saarde vallas, siis seda püütakse näidata nende inimeste peas oleva probleemina. Ehk et seda püütakse naeruvääristada. Seda on väga lihtne teha, sellepärast et infraheli on väga keeruline mõõta ja seda on meil selles mõttes ka näha, et meie arendajad ja ka meie ütleme, see seadusandlus on selline, nagu ta on, sest hetkel ei ole, ütleme, isegi Terviseametil ei ole seadmeid, millega mõõta alla 1 hertsi infrahelispektrit, mida ka siis need tuulikud paratamatult muu maailma kogemusel siis nagu välja annavad. Et see on selline asi, mida nendelt koosolekutelt siis kuulda, et see on teie peas kinni see probleem ja infraheli ei ole kuuldav, et selle pärast ei pea muretsema. Mina julgen öelda, et see ei ole peas kinni, see võib-olla see tõesti kõik inimesed seda ei tunne, aga vähemalt kohe mitte siis, eks ole, jah. Mina seda tundsin väga ebameeldival moel. Sest et jah, et seda teadvustada on väga keeruline, et just nimelt need tööd, milles seda on kirjeldatud, neid peab sellesse peab aega olema, kui inimene tuleb töölt koju, ta on tegelenud päev läbi, oletame siis kas oma tööalaste probleemide lahendamisega, siis istuda maha arvutisse ja hakata veel lugema mingisugust teadusteksti ja püüda siis nii-öelda mööda sõnaraamatut taga ajama, mida üks või teine sõna tähendab. See on ikka tõsine siukene, mõtleks juba lausa, ütleme, mingit sorti magistritöö, mis tuleb nagu ette võtta, kui sa tahad endale selgeks teha. Ja mis on ka minule, ütleme, nendel kaasamiskoosolekutel käies nagu meelde jäänud ja mis ma olen tähele pannud, on see, et need niinimetatud spetsialistid, tegelikult nad ei tea sellest teemast sisuliselt mitte midagi. Ma julgen seda väita praegu, et kui hakata rääkima siin mingisugusest mõõteseadmest, mismoodi ta peaks tegelikult, või ütleme, mismoodi peaks mõõtma madalsageduslikku heli vastavalt siis nendele kõige värskematele ja viimastele teadusartiklitele, siis nad ei ole nendest asjadest isegi kuulnud. Nad ei ole isegi suvatsenud, mõned inimesed nendest ei ole suvatsenud kätte võtta näiteks see Soome uuring, millele nad kangesti rõhuvad, see on see Maijala et al. 2020, milles siis on nagu niisugune, kuidas öelda, kokkuvõte on nagu siis on selline, et infraheli ei mõjuta inimese tervist. Aga kui nüüd nagu süveneda sellesse töösse ja vaadata siis nagu teisi väljaandeid, teisi teadusartikleid, mis siis on seda konkreetset uuringut nagu kritiseerinud,
siis seal tuleb välja, milles on selle uuringu probleem, aga need arendajapoolsed, kas siis konsultandid või spetsialistid, nad ei ole isegi suvatsenud seda uuringut ise läbi lugeda, et selgeks teha, mida see uuring üldse rääkinud on, kuidas see uuring on läbi viidud, kui pikaajaline see uuring oli, mismoodi seal nendele inimestele tehti seda pimetesti katset seal selles stuudios nende 2 kõlariga, kus siis prooviti siis nagu taas esitada seda tuuliku müra siis ja nii edasi ja üldse, et kuidas see mõõtmine seal välja nägi ja millist oktaviriba seal kasutati ja nii edasi, et kui need asjad on ebaselged, siis ei ole ka võimalik aru saada nendest probleemidest, mida inimesed räägivad, et midagi teha ei ole, et siin ise nagu sellega tegelen siin mõned kuud ja tekib juba kergelt niisuguse nagu asjatundja mulje, et kui ma näen, et kui keegi pakub sulle näiteks infraheli mõõtmist, ta näitab sulle selle masinate või nende seadmete spetsifikatsiooni, siis ma võin juba ära öelda, et sellega nagu pole suurt midagi mõtet teha. Et niisugune olukord on tekkinud, mis on väga kummaline, sest ma ei ole ju mingisugune teadlane ega spetsialist, vaid ma olen lihtsalt püüdnud iseendale esitanud kriitilisi küsimusi ja püüdnud siis seeläbi endale need vastused leida ja need vastused on sellised, nagu nad on, et jääb mulje, et ega väga vähe teatakse sellest teemast ja sellest probleemist. Kurb muidugi. Jah, nii on. Tõmbame siis otsad kokku ja täname kõiki, kes vaatasid seda filmi või saadet või kuidas nüüd... nimetame seda ikka mingil moel dokumentaaliks ja ma võib-olla peaks ka siin mainima, et saage aru, kes te võib-olla hakkate siin nüüd kritiseerima, et me ei ole seda teinud piisava professionaalsusega. See on kodaniku algatusel tehtud. See on tehtud puhtast nii-öelda murest, et minu kodumaad hakkab mingisugune grupp või seltskond inimesi, ärimehi muutma mingisuguseks tuuletööstuseks ja seeläbi muutes selle siis sisuliselt teatud kohtades elamiskõlbmatuks. Et see ei ole jah, mitte. Ja võib-olla üks asi veel, mis nagu ma tahtsin nagu öelda, et kui rääkida sellest, et mis on siis nagu näiteks minu huvi siin seda asja nagu teha, et miks sa ei tegele oma tööga või muude asjadega, millega ma nagu tavaliselt tegelen. Sest et ma tunnen, et see on oluline, see on vajalik ja võib-olla ma ütlen ka välja ühe põhjuse, miks on nagu see minu jaoks nagu oluliseks saanud, on see, et me alustasime oma kodu rajamist Põhja-Pärnumaa valda. Täpselt aasta aega tagasi sai ka kopp maasse lükatud pärast kõiki seda kadalippu läbi käies, need ehitusload ja asjad, mis oli vaja saada. Sai teatud asjad seal valmis tehtud ja siis käesoleva aasta siis aprillis saime siis teada, et sisuliselt ka meie kodu ümber on siis planeeritud suured tuulikud, kõige lähem tuulik hakkaks plaanide kohaselt minu perekodule siis jääma 1,5 kilomeetri kaugusele. Mis on Saarde näite puhul sisuliselt elamiskõlbmatu ja kui vaadata ka neid tuulekaarte, siis meil on nagu selles mõttes ikkagi siis halvas mõttes vedanud, et siis me jääme sellesse nii-öelda tuuletsooni, et ka meie ei saa magada seal. Nii nagu ei saa Eduard, nii nagu ei saa Veiko ja nii nagu ei saa ka Riita ja Anne, eks ole, ja paljud teised, kes seal siis alla tuult jäävad ja keda ei ole siis ka siin meie saates paraku ei ole esinenud küll, aga et selline lugu ja võib-olla siinkohal ma peaks ka tegema natukene sellist reklaami MTÜ-le, mis sai siis asutatud selliste probleemide teadvustamiseks ja selliste probleemide siis kuidagi lahendamiseks ja ka inimesteni toomiseks on MTÜ looduse ja inimeste eest, mis siis on nüüd värske MTÜ ja mille üks eesmärkidest on ka siis meie looduskeskkonna ja inimeste elukeskkonna hoidmine ja selle siis säilitamine sellisel kujul, sest et meie Eestimaa on tegelikult kuradima ilus maa ja me ei lase ära rikkuda mingisugustel üksikutel inimestel, kellel on ärihuvid oma mingisuguste tuulikutega seda maad siin. Siia hulka muidugi võiks rääkida veel kaevandustest ja muudest igasugustest pommiväljakutest ja muudest asjadest, aga see konkreetne saade piirdub siis või on meil tuuleenergiaga seotud. Ja. Palun olge head ja jagage seda sama videot, et see jõuaks võimalikult paljudele inimesteni ja pange ka pöiale üles. YouTube'i algoritm töötab selle najal. Suured tänud teile, kes vaatasid lõpuni. Kõike head!